Эфиргэ тыыннаах дорҕоон. Тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэһэнэн күндү истээччилэрбит, биэриибит саҕаланна. Биһиги долгумутугар тыыннаах дорҕоон биэриини истэ олороҕут. Бүгүн студияҕа үлэлиибит звукорежиссер Михаил Эверстов уонна ыытааччы Марина Пермякова. Ыры дьоро киэһэтэ саҕаламмытынан эҕэрдэ буоллун. Бүгүн биһиги студиябытыгар Аар Куйаар диэн ааттаах олох бу эдэр бөлөх ыалдьыттыыр, эдэр уолаттар бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Онон кинилэри кытта билсиэхпит, кинилэр ырыаларын-тойуктарын биһиги истиэхпит. Бастаан дьэ бу Сарииһи кытта бөлөх салайааччытын кытта билсиэххэ. Үтүө күөһэ. Мин Аар Куйаар группаны тэрийээччи уонна ырыаларын тылларын, мелодиятын айааччы мин буолабын. Акын, акын. Афанасий Фрома. Афанасия Фрома. Ага. Эһи бары студионнаргыт да? Студионнарбыт бары, аха. Ага. Оны уолаттаргын билиһиннэр ааттарынан эмиэ? Так, Боронов Айыстан, скрипка, оонньуур группаҕа. Попов Павел ударныйга турар. Уонна Саша Стручков. Гитара. Гитара, гитара оонньуура. Аха. Эһи бары университекка үөрэнэҕит. Университекка үөрэнэбит, аха. Бары бииргэ үөрэнэҕит дуо, бүтэр араас факультекка үөрэнэ? Саша, Павел уонна мин СУФУ-ларбыт. Аха. Уонна Айыстан булана муз колледж. Музыкальный колледж Музыкальный колледж. Аха. Сөп территтон уолаттары кытта сөчүйдүк биһиги сиһили билсиэхпит, бу киэһэ устата кинилэри кытта кэпсэтиэхпит, ол на ырыанан саҕалыыбыт биэриибитин. Бастакы ырыаҕыт ханныгый? Бастакы ырыабыт бу хаамай бастакы хорлуут ырыабыт диэн группаҕа. Онно аатын билин аны улахан токкудуйпут записьтан эрэ киин. Онно билин акустический версияны халан иһиннэрпит. Төрэ истэбит оччоҕуна саҥа ырыа сүрэхтэнэр. Күҥүй таҥалаах киэһэ маҥнайгы хар түһэр кэмигэр эн биһиккимитин дьылҕа дьэ кэлэн араталатаҕа Ытамадоҕором отоҕу эн хараҕын уутун тоҕоҕун сүрэххэр албын таптал киллэрэн бардын доо нарыннан чүкүшан Ол эрэри туһабар өрүү Эн истиҥ сыһыанын бар эбит Эн кимитин дьылҕа Тоҕо тус-туспа быраҕаттата Үһү-таман оҕоромо тоҕо эн Хараҕын уутун тоҕоҕун Сүрэххэр албын таптал киллэрэн бардым доо Нарыннан чүгүчам. Ытаман оҕоромо тоҕо эн хараҕын Куйаар бөлөх бүгүн тыына дорҕоон биэриигэ бүгүн биһиэхэ бу эдэр бөлөх ыалдьыттыыр. Чэрэ уонна уолаттар кытта билсиэхэйиҥ. Мантан киэһэ биһиги кинилэр ырыаларын өссө даҕаны истиэхпит. Рома дьэ бу бөлөххүт хаһан тэриллибитэй, хаһан хомуллубуккутуй, хайда билсибиккитий? Бөлөхпүт тэриллибитэ иккинчи уон алта сылга күһүн бастаан Сашаны кытта көрсүбүтүм. Инна иккиэн хаҥалаабыппыт. Онно онньуу дьаммыт элбэх киһи кэлэн барбыта группабытыгар. Онно биир клавишник уолбут эмиэ онньуһута. Ол кини табаарын аҕалбыта Айстаны скрипка, скрипач. Онно кэлбитэ сразу хадара оннук өйдөспүт, тапсыбыппыт еще бэти толлон киирэ барда. Онно ол группа тэриллибитэ уопсайынан былырыын хаас диэн буолар биһиэхэ. Апрель, апрельге. Ага. 2017. 2017 Олох олох хаҥа тэриллибит бөлөх буллахпыт ди. Аха. Хада бу маннык бөлөх тэрийэн ыллыахха индиан хана айыха кэллэҕэ дьулаата да? Кэлин. Тоха ато күһүн хаалыым хаарна. Онно дьиэбэр олорон эрэ мин ити буоллаабыт ырыабытын хуруйан кээспитим хадара эмискиччэ. Эн хуруйаҕын. Аха. Сөп. Хуруйан бараммын хадара уруккаттан баҕалаатым бэм. Группа тэрэн ньофун баҕарам диэмин. Оны хоразы көрдөөн кирмабытын музыканнары оны булсаммын бу шөбатыгын ньүһү Эрдэттэн оччоҕуна оло маннык уркаттан бииргэ билсэр буолбатаххытын анаа минээн көрдөөбүт уоттаргын бу түмсэҥҥин диэбит курдук. Түмсэммит доҕордоһуммут уже биин шөбатыгын. Аха. Ханныкка үөрэнэҕиний? Мин автодорожный факультет көрнөбүн СУФУга үһүс курспун. Нто эһиги уоттар? Мен аатым Павел. Мен физико-технический институтка бастакы курс радиотехника үөрэнэбин. Ага. Саша? Мен филологический факультетка. Үһүс курс. Үһүс курс. Онна айастаан мед колледж. Э, музыкальный колледж диэбитти. Аха. Сөп аттон барыгыны баргытын эһигини бу музыка билиһиннэрдээх холбоотоҕо дии. Ол иннин оттон хим биир бу музыкаҕа чугас буолаҥҥыт эһиги маннык бөлөх тэриннэххит дии. Анук. Холоро 14 сааспар миэхэ дьоннорум гитара тэптэр бастаан. Онтон наалаан дьэ ыллаан кирмабытым онньоон хайаан. Та, конечно, бастаан ыллабат этим. Оскуола хаджаҥын оччоҕуна эмиэ ырыа хуруйар ыллыыр Оскуола дьым хуруйбат этим эрэ, онно оскуоланы бүтэрэн бараммын уже хуруйар этим. Тон бэйэбэр чисто для себя курдук. Оннонтон хаалаан дьэ кэнники бу бүтэһик буллаабытарабын тирэҕэр тирдэмин дем улахан Тон толору ырыа оҥорбутум диэхэ. Холобур, Рома, кин маннык оҕолор элбэх оҕо бээлэрэ истэргэ для себя диэн эттин дии бээлэригэр ини курьер оҕолор бааллара болуу ди. Ол гынан таһаарбакка ин хайыы дьер оҕолор бээлэрэ истэригэр ыллыы баҕар эһиги университетыгар даҕаны оннуктар бааллар болуу онтон тоҕо эрэ эн бу дьэ бөлөх оҥорон маннык таһаарыахха игин диэн санааҕа кэлбиккин дии. Кэлин оттон олох хайбын сөбүлүүм. Мунньаммын маннык уруккутун эмиэ группаҕа ньүүдьүтүм хас да группаҕа. Аа, ханнык группаларга оонньооккун? Бэйэбит тоха дьиэҕэ олорон гаражка олорон ньүүдиэ курдук. Ол ханнык дойду гарааһыгар этэ? Дьокуускайга. Манна манна үөрэммити Дьокуускайга. Оҕолор буолбута. Ол ньүүр тибитина бир уже опыттаах индуфлатаах буоламмын туора Тэрбик киһи олох баҕалаах этин дьэ. Аха, тэрбик улахан баҕалаах буоламмын иһин түмсэммит оонньуубут. Маннык оонньуур группалар тон бөлөхтөр бааллар олган маҥиһыттан ырыаҕытын бу уһулаҥҥыт, хайаҥҥыт, киэҥ эйгэҕэ таһаараҥҥыт, тархаттыгыт. Эһиги биир саастылаахтаргыт эһини иһин биир билэллэр, баар, куйаар диэн бөлөх диэн баар диэн. Холобур биһигэхэ ыҥырыан иҥин диэн итинник эһигини эттэхтэрэ гин диэ радио ырыалара баар, кинилэр манна инстаграмҥа бааллар, ВКонтакте бааллар, ырыаларын истэбит игин диэн. Ону эһиги бу саастылаахтаргыт, эһиги ырыаларгытын дьэ хайдах тоҕо ылыммыттара буолуо диэханыгытый? Уоттар эһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын наар Рома эрэ буолбатын. Тоҕо атын мелодиялара боростой, киһи да билэр өйдөнөн хатынан хаалар курдук холобура ырыа уһуруйабахпына өр баай уһуруйабын. Уонна хас да ырыан хас да мелодияны маннык эргитин аҕалаабын хайыыбын. Талан талан да. Талан таламмын аһаа. Аха. Онуттан бу иһитиннэрэр дьонун бастаан музыканнарын буллаати табаарыстарын. Табыллыбыт бассар бассыбат өссө кыратык уларыы тигин диэн көнөртөөн бираатту. Бииргэ хайыгыт биир сүбэнэ. Музыкабытын берен беретинебит. Эбэни. Бэбит суруйбуппутун иннигуду Рома. Бухайдаҕай иннигуду. Аха. Олартан тэлэттэн иин хайан биэрэҕит. Инструменҥытыр былаана маннык оонньуом итейин диэҥин холобур айыстаан скрипкаҕа эмиэ маннык оонньуукпун ин диэн бэйэн толкуйдаан таһарар былаан да. Бастаан Рома тылларын суруйбут буолар, уонна гитаратын аккордарын. Оонньоон көрдөрөр. Оонньоон көрдөрөр. Онно биһи WhatsApp-ны ыытар манна уолтар хайаан хайаан дигиду. Музыката токкуйду турун индигиду. Бэйэ толоран истэ-истэ маннык бассыа этэ индигиду маннык чэй мелодиялаан диэн хайыт. Кадыра эһиги бу музыкатын ырыатын бастакы ырыатын чэстэн бараммын романтическай били туора куттаах бөлөх диэн кадыра оннук туох кэлэр миэхэ скрипка игин баар буолан дуу хайдах дуу атын бөлөхтөргө инник скрипка баарын хаан нук диэмин мин бу диэн билбэтэҕим истибэтэҕим тоҕо бу скрипка баар буолан хаалбытай Айстан хайдах кэлэн хаалбыккыный Айстан то Табаарыс клавишникка таҕалбыта. Клавишникпыт урук эмиэ ньуһдьа биһиэхэ. Уонна баран хаалбыта. Барбыта ха. Онно ньуһдьан просто скрипач па диэбитэ. Бастаан группа рейбер скрипка диэн туох Ханаан да көрбөппүт. Ханаан да көрбөппүт. Ударный инструмент клавишный, онно гитаралар диэн гитара. Оккатын скрипачы алан барулан көрөхөй. Оккатын Кэлбитин ньооппут хадара разы төбөр кибитин хадара бутан чидик бассар эбит диye кудук мындык акустика гитаралар инде кудук андара үчү бадык Дьөрөлөһөр эбит да. Бутан киргитер эбит диye кудук бар. Онон оннук клавишник барда, оттон скрипачкыт хаалла диye курдук. Аха. Чэрэ сөр это стихка билигин ханнык ырыаны туораҕыт? Билигин оҕо саас нервин туораппыт. Радиайын тахтарҕафыппыт. Билер Чэрэ стихайын ар куяр бөлөх. Ойор тэбэр да күннэрин сүүрэр көтөр аҕасаһын Хаһан этэй күнүн тэҥэ да сырсарын сиккэр тылыыбатыһарын Көтөр айа оласпыт кэмнэри санаммын олуһунда долгуйа долгуйа кэпсиимин мин эйиэхэ Сөтөлөбүт көлүччэбэр анньан аспыт хонууларбар Төннөйөн кэлиэм Ахтар саныыр доҕотторбор дьоллоох кэрэ түгэннэрбэр Махтанабын Уласпыт кэмнэри санаммын Олуһунна долгуйа, долгуйа кэпсиибин мин эйиэхэ Уласпыт кэмнэри санаммын Олуһуна долгуйа, долгуйа кэпсиибин мин эйиэхэ Ар куйар бөлөх оҕо саас диэн ааттаах ырыаларын истэн аастыбыт. Бүгүн биһиэхэ эдэр оҕолор дьэдэр уолаттар ыллыы туойалар бэйэлэрин ырыаларын, музыкаларын биһиэхэ бэлэхтииллэр. Павел дьэ бу дьикти баай инструмеҥҥа охсор да охсор. Инструменын туһунан кэпсээр эти. Ту инструменум кахон диэн, мексиканский барабан. Мексиканскай. Тоҕо чулан инник инструментга оонньуугуну? Там дьиҥинэн туох ударный установка оонньуубун. Барабаҥҥа оонньуугун улахан. Аха. Ону биһеттон биле. Мобильный бай Ханна баара дьаһдьах хаһаап. Армы көрдөхпүнэ биир кыракый дьаактаах киирэн кэлбиттэрэ туuf туохтарын дьаһдьаллар диэн көрөбүн. Аха. Онтуга була музыкальный инструмент. Аны хантал быкын ити инструмент эйэхэ хайдах кэлбитэ? Инструменты биһи эрдэ ылбыппыт. Сайын биллэрии тах турарын көрөммүт бастаан дьиктиргээбитим. Оны эрдэ эрдэ билэрдим. Онно хандара Бассы диэн. Бассы емин Разы олох бараммыт Сашалын атлахан кэлбиппит. Уонна оонньуур Павелы буллугут. Павел кэлбитэ, разы кахон киниэхэ. Аха. Отуркаттан дарны туохха бэйэн барбаҥҥа оонньуугун. Тон Саша гитараҕа оонньообутун төһөр Мен ыксказым ньон бала. Ханна бүтэ бөлөххө эниме оонньуу дьүтүн ду? Мынтых дойдуар бэм клаһым оҕолорун кытта үөрэтим. Хантан дьааны? Муоматтан. Ээ, ыраахтан дьэревкин. Онно эмиэ бээҕит оскуолатар иин ансамбллаах бөлөхтөөххүт. Баар этэ. Онто билин бааллар ол оскуолаҕатыгар өссө атын оҕолор. Билигин бааллара буолар. Эмиэ оонньууллар да. Дьэ, ини бу университет сэргэлээх диэби курдук билиһиннэртээбит баһылаах тиһаныыбын оннуттан инструменнаргыт кыдьык илдьэ сылдьарга табыгастаах буолан ханна баҕарар көрүстүгүт даҕаны арааһа оонньуургут буолуо да. Эһиэхэ анал площадка игин диэн наада да суох курдук быһылаах арааһа көрдөхпүнэ уопсайга ханна эрэ биир хоско муһуннугут даҕаны эһиэхэ табыллара буолуо. Скрипканы тутан кэлиэххэ сөп, похуону тутан кэлиэххэ сөп, гитараны. Онон төһө элбэх концерттарга эн кытынныгытый? Концерттерге эн кытынныбыт баҕа диэн Бастаан группа тэрилээт разы Ол же, да? Хайынгаттан, да? Сайынгаттан иин уже дэр. Тахин где-то бу ааспыт сайын туохтарга площадь Орджоникидзе, площадь Ленин туохтарга оñооппут. День города индику туохпаачыбыт. Ага, браниктар. Браниктарга оñооппут, аха. Отон туохха Сэргэлээх уоттара культура киинигэр университет тэрээһиннэргэ эригин? Аха, оñооппут онно. Бу Павел кытта билсибитигэр онно Михаил куратор бар туоха кытсыга кини билсин хэбде Павела онно биһини истэн баран эмиэ кыттынара буолбута билигин дааны гырааччы араас тэрээһиннэргэ кыттаҕыт оттон бу аар куйаар диэн ааттанаҥҥыт хайдах бастаан маннык биллибиккит эһигини ол площадьтарга эҥин ыҥырар буолбуттарай Уопсайын Инстаграм өттүнэн билдиби баата. Инстаграмга көрөннөр хаятылан баар. Инстаграм сила диэтиитта. Анна таһаарбыкытын кайтан музыкатын кэрэхсээччи онно эһиэхэ сурутааччыгын элбээтэ. Атахин көр хай буоттара ха. Организатор имбала бата кентоохтариячер. Благотворительский жыпыт хастаданы. Онно кинини кытта организаторын кытта булсаммыт эмиэ хастада жыпыт. Раз кентоохторга. Ото бу хастем билигин ыллаабыт ырыаҕытын бу радиоҕа биэрбиппит диэтигиттии ханна устубуккутуй? Оҕо хастен топтун кимиэхэ Кузьмин Василийго уступпут инвент. Киниэхэ живой звук записьтааппыт, ону вокал. Киниэхэ записьтаан бараммыт Андрей Федоровка тетим диэн аранжировщик ол бар. Оны киниэхэ маҕан бардын. Бардын свиди мастер. Кини оҥорон биэрдэ ситэрэн ситэрэн диэ. Аха. Онто хе хадара биле биир күн уһугуннубут уонна уай бу биһигини билэр буолулар диэбит курдук оннук ханаа кэлбитэ ду хадам ити хоохтанну То барта кэминэн барта үлэтин да хабдалах. Элбэхтэ түтүрү тары хүбүпү көрбүпү даай. Билигин ни кэмҥэттэн төһөл бах маннык ырыалааххытый? Билигин записьтаммыт ырыабыт икки бар. Онно бу таххаара турар ырыалаахпыт биир. Как раз ол ырыаны былырыын лукалар сааскы ырыйын тоқ күрэх ыппыттара баттайы. Ол онно кыттаарыбыт хурбупут, оны көрбөкө халбыттара да. Да? Аха. А Ону сааскы ырыа диэн туох конкурса? Саас туһунан. Саас туһата. А, радиоға да? Радио конкурсугар. Радио конкурсугар. Ага, саас туһунан ырыаҕа конкурс баар. Онно кыттыбыккыт туохтуччу? Ону авторский ырыа бэбит. Анаан минээн. Уонна Хата онтукатын дьэ быйыл таһаранар эбит. Э, хатан кыйан успедан чона кыттыбата. Аха. Себеттен биһиги уолаттар ырыаларын өссө салгыы истиэхпит. Күндү истээччилэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бу тыыннаах дорҕоон уонна бүгүн биһиэхэ аар куйаар бөлөх ыалдьыттыыр уолаттар ырыаларын тойуктарын студион уолаттар ырыаларын истэ олоробут уонна кинилэри кытта биһиги салгыы кэпсэтэбит. Биһиэхэ хойутаан кыттыспыт буоллаххытына, бүгүн биһиэхэ манна түөрт инструмент баар. Ол курдук гитара, кахон диэн мексиканскай барабан уонна скрипка. Скрипка айастаан оонньуур дии. Скрипка бу эн музыкальный колледжка скрипка клаһыгар уата отделениетыгар ду үөрнэҕин да? О, скрипка бэм хобби кудук болар бэбер. Ага. Бэм самоучкалаатым нюда школам хох. А, чоҕуну музыкальный колледжка Музыкальный колледжка бэм специальным кларнет, духовой инструмент, онна виолончель. Э, лухатын инструменнарга. Скрипканы чоҕуну бэйэҥ анаан бу сөбүлээн иллэҥ кэмҥэр диэбит курдук дьарыктанар инструменын. Виолончельга да оонньуугун, кларнетка да оонньуун да. Ото ол инструменнары киллэриэххэ хөп туманнык группаҕа туох тиһаныгына ястан. Киллэриэххэ мына ол записьтыр бытыр плюс виолончель хайаппыт. Эби скрипка үрдүнэн иккис голос виолончель мен записьтааппыт. Табылларынан. А так кларнет пока Кларнет пока киллэриэхпит. Токуйдуликкит. Скрипка бэйэн киинин буллаа дии. Ага. Төһөл бахтынник оонньооҥҥун хайыыный? Эйиэхэ музыкаан киэхэ оннук эбэтэр ыарахана суох буолуду? Ыарахана ыарахан ох диэн бэйэм. Бэйэм битэ музыкальный данындаахпын үөрэтэллэр миин дылды. Онон туһанан музыка айарга битэ мелодия кытта айарга чэпчэки оҕус пока. Манна уолаттары кытта оонньуун дьаргын сөбүлүүгүн. Аха. Ото эһиэхэ колледжка маннык бөлөхтөр игин уохтар да? Бааллар да атын оҕолор? Бааллар буолан наһааннык мен үөрэх игэр оонньуулар быһылаах. Ииттаппын эрэ. Анаан минээн инник дьарыктамматтар да? Нааватах. Аха. Сөп чэрэ сөп билигин ырыата истиэхэйин билигин ханнык ырыаны ыллыгыт? Бу ырыабыт записьтаммыта, оны мен захыбыта. Хараҥа тыкпыт от диэн. Маҥнай көрсүһэ тиийбиппэр сүрэҕим сэрэйэхтэтэ сирдээҕи аналым кини кэлэн турар эбит Хараҥаҕа түкпүт уот кэрэтэ мин олохпор эн самаан сайын сылаас гынан киирэн күүскэ да куустум айыылар бармахтанабын эйигинин көрсүбүппэр олоҕум тапталым буллум толору дьоллоох буоллум мин бу дойдуга. Олорор Куйаар бөлөх бүгүн тыыннаах дорҕоон биэриигэ биһиги студиябытыгар манна Тарас инструмеҥҥа оонньоон ааспыттара. Ол гынан баран скрипка аан бастакытын биһиэхэ манна кыттыыны ылар диэххэ. Онон истэргэ олус кыраһыабай, үчүгэй баайы биһиги бу ырыа-тойук салгыы истэ олоруох курдукпут. Оттон уолаттар өссө салгыы инникитин туох былааннардааххытый? Былааннарбыт элбэх. Уопсайан бу кэнники саҥарыллыбытыгар эксперименттаан экспериментаатыбыт аҕай. Ону маны элбэҕи боруобалаан, элбэх звук киллэрэн ийэн, хайаан ийэн. Онно сылбыт сурукпут диэн саҥа сүүрээни киллэриэхпитин баҕарабыт. Өссө атын инструменнары эбиэххитин баҕараҕыт да? Электроннай бырылаан көрөхпүтүн баҕарабыт ийин. Бэһэ хайда музыканы истэргитин сөбүлүүгүтүй? Онна бу холобур эн музыкан бу мелодиян диэххэ сөп. Кадыр эмиэ атын баҕайы дьэ. Ким эрэ холобур оҥостоҕун дуу, ханнык эрэ тугу истэҕин кинилэргэ майгынныы сатыыр игин оннук туох ырыһыттардааххын да? Мин кыракый дэппитен бу зарубежные ыралар истэрдим. Западные группалары. Онно ол хаана тип тох Green Day, там, Red Hot Chili Peppers инни курдук группалары истэмин улааппытым. Онно кэлин улаатан бараммын интернет жабаабытын кэнэ олох нырыба группа болдум. Онно Осен зарубежный группалар истэмин хайыбын. Оннук хадыр майгытон ону иллен кэмгэр оннук музыканы истэҕин. Онтон эһиги Саша, Павел Мен омуктуу ырыалары истэрбин сөбүлүүбүн. Да, основной мен Сөбүлүүр музыкан? Slipknot группа ырыаларын. Тяжелый. Металл. Онна тэһин бир ыарахан музыкаттан сынньаныахха наадала. Оны иһин бир маннык тоох спокойный ырыаны истээччим. Холобура бу тоох нуччалар бааллар, Hospital диэн группа, омуктууллар. Олору. Шүй балар. Сөбүлүүбүн. Саша? Мен эмиэ в основном тяжелые осраны истэбин. Металл культура. А, да? Арай ну истиэх кудук диэн аабытым. Оччону араас хасханы киллэриэххитин баҕараҕыт. Ол кыратык эмиэ эксперимент курдук да. Онто хаха маннык бөлөхтөрүттэн, тыыннаах бөлөхтөрүттэн иһин истибэккит. Истэбит. Истэбит. Тэҥэ основном хороор то ый солон истач. Ый соло бөлөҕө. Ону маннык тыыннаах бөлөхтөр фестивалларга, реген инник туохтарга еген кыттыаххытын иэн баҕарбаккыт да? Кыттыахпытын баҕарабыт. Онно онно уопсайынан үксү туох омуктуу ырыалааччылар иммутта иде. Он саон сахаани куду да. Хахалыылары ыллылар. Хахалыыры. Сахалыыр мен олар тотри барда. Раз. Байгаллар баллар. Байгаллар баллар. Happy Jacking. Аны күстээх олох тяжелый тохтаранньыллар. Оттон ник курдук фестивальга еген гындахтарына хе бара буллакка түүрүүнэ. Барабыт үөрүүнэ. Үөрүүнэ кытта кыттаҕат. Оттон үөрэххитигэр бу дьарыккыт олох хайдах даҕаны мэһэйдээбэт. Илэн кэмитэринньубут. Аны араас факультеттар гытте. Онтон үөрэххитин бүтэрэн кэбистэххитинэ Дьокуускайга барабыт. Бара хаалаҕат уонна халгыы иһин бүтү туспутунан сылдьар былааннааххыт. Айастан Айастан эн хаһан бүтүрэҕиний? Өссө балтараа хаалла. Аха. Оттон бүтэрэн баран үрдэтиниэхпэ дылы пока үлэлиэм специальностьпынан. Онно заочно үрдэтинем пока барбын дьугуду. Идэҕинэн оччоҕуна улаатайан оркестргар үлэ киирэ буолаан да? Эбэтэр филармонияҕа. Аха, онно учуталлы бырыппаппын. Музыка учуталына. Оҕо толох музыка эн идэм буолар. Оттон филолог Саша оскуола бараҕын. Билбэтим бар редакторым үлэлии барым. Либо оскуола. Онно иһин бириме гитараан туппутунан дьаан. Оттон билигин маннык холобур эһиги атын сааскылаахтаргыт эмиэ төһө элбэх оҕо маннык инструмеҥҥа гына оонньуур Баалар кэнники время гитараҕа устан оонньуу дьоннор элбэх баабыта дии. Биэхэ гитаралаах кыргыттар ыалдьыттаабыттара. Билэбит аа. Эргэлээх кыргыттара манна кэлэн олох гитараларынан ыллаан тойон барбыттара. Көрбүтүм. Аха, онно ник туохтар эмиэ элбэхтэр атын оҕолор да. Бааллар. Оччоно иллэҥ кэмҥэ арааһа сэргэлээххэ тиийдэххэ билин хас хардыахсын гитаранан ырыа тойук хаас иэн өттүтүгэр туох буолуо да. Оннук. Сахалыы хадара ыры хайдан эрэрде. Дьон сахалыы ырыаны элбэхпат иккисэ буолбуттар үчүгэй баайы хандара. Особенно молодежь холура. Зарубежный рылыгалатам мин. Даже мин билин трегем хандар еще бадик билен истебин. Эрдэ хочо билбет этинде. Эргитин агалагалан олох. Ага. Онна те Инстаграмга ин эти ыры кавердергер ин конкурс бөтөн ороочулар де. Нуктарга ин кыттааччы кытта. Потом аякта кыттыыппытти. Биремет сохпан хану атан хаялахпыт. Ата кыттаппыт кыттаатыахпыт. Тэһэ биреме барын кыттаатыыбытнар. Арадьы конкурсуар ханнык ырыаны ана токудаапкытый? Ол ырыаны таһарар дьот бу оторов. Ну, лан иһитиннэрпэ оторов манна. Акустический версиятын. Ол ырыабыт дьиэн айылыта эмиэ ырааттайы. Сыл буолла. Сыл буолла Ол ган баран запистамакка хатар. Запистамта аяқ доктор хаалла. Оҕоллара да. Сөп оттон ханна баарар бөлөххө иһин биир лидер диэн бар. Рома эн лидер гымбылаа дии бөлөх лидера быһыытынан. Бу салгыы маннык барыахха, ник ыллыахха, маннык музыкабытын маннык оҥоруохха эн сыыһа оонньоотун дуу эн киэнин ник табыллыбата эн диэҥҥин этэр кыахтааххын туох баар эппиэтинэһи алынар. Оннук. Оттон эйиэхэ ким эмитэ сүбэлиир, ыйар, такайар, көмөлөһөр игин оннук дьоннооххут дуу? То бастаан бэйэбит саҥалааппыт. Онно кэнники курс вокала дьитим мин. Федот Соловьевка. Кимиэхэ дьаммын кини кырыкалаан көмөлөһөр. Ыллыргар. Ыллырбар куоласпын турар хайыра. Онно уопсайынан музыкабытын өтүнэн барын бэйэбит гынабыт. Кимтэн даҕаны оннук улаханнык сүбэлэттэрбэккит, ыйбаккыт. Павел Нарен ударныйгар оонньооччуун да гитараҕа эн? Гитара мен ньуун. Бас гитара ми. Бас гитара синтезатор. Аа, чона ханна көрбөрөххө эн оонньуун дьыбытын да? Та, бэйэм оскуолаҕа группалаах этибит. Ханнык оскуола үөрэммиккиний? Майа бастакы номер нөмерин орто оскуолатыгар Аа, Мэҥэ Хаҥаласка Майа. Ааха. Онтон элбэх бөлөх ый суола майалар буллаады. Онньонан биир дойдулаахтаргар. Убайдарым. Ааха, ыалдьаҕан онно кэтээн көрөҕүн. Мм. Сөп, ото айастан гитара оонньуугун? Гитара оонньооппун. Наар инник струнная инструмент. Струнная талан баран дьурунна. Бэйэм Клавишный фортепиано оонньуубун. Эрдэ ахсыс сэттис класстан быһылаах. Музыкальная школаны бүтэрбитин. Музыкальная школа ити музыкальный колледжка киириэм эрэ диэммин балтараа сыл курдук үөрэммитим. Туох ускоренный туохха дьылды. Биир күн биир күҥҥэ били сэттэ тугу үөртэ теманы үөртэбитин ньугуду. Курс курдук барбытын да чоона. Аха. Сөпчөрө онтон билигин өссө ырыата истиэххэ төрдүс ырыаҕыт билигин хаҥа олдубут ырыаҕыт диэ. Саҥа олдурабыт. Аата? Аата эмиэ буккула дьыппыт. Онно кэнники тыҥ кырыыта диэн ааттаатыбыт. Туох диэн? Тыҥ кырыыта. Тыҥ кырыыта да. Оҕото били күн тахсан истэҕинэ били туох на горизонте били туохта хабатта сураһын курдук. Ол ону уоттуун. Ону аттылар эбит тыҥ кырыыта диэни. Ону дьиктибай мудархааммыт хайааппыт ини. Да? Ону көрбүккүт да инник диэн аат сөп ин диэҥҥит эһиги ырыаҕытыр бассар диэҥҥит хаһыстыгыт үөрэттиит ин да? Отон өссө хайыы дьиэбит. Толкуйдуу дьаат. Отон бастакы ырыаҕытын аатын арба хайаабатыбыт дии. Бастакы ырыаҕыт эмиэ Бастакы ырыабыт эмиэ Аата. Бастакы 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 ырыа аата бастакы ырыа диэн буолан Айыллыбытар ааппыт отгамбам бастакы ырыанан эрэ биллэр диэн да. Аха. Чэрэ Стихайын тыҥ кырыыта диэн саҥа ырыа аар куйаар бөлөх. сарсыарда күн отугар Сыламнан сырдык истиҥ Устун устабын харахпын симэмин. Сарсыарда күн отугар Сыламнан сырдык истиҥ Устун устабын харахпын симэмин. Күндү доҕоттор, бүгүн тыыннаах дорҕоон бииригэ аар куйаар бөлөх ыалдьыттаата. Уолаттар бүгүн кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар эһиэхэ махтал буоллун. Инникитин үөрэххитигэр уонна бу сөбүлүүр дьарыккытыгар айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон күндү истээччилэрбит эһигини кытта аныгыскы эфиргэ тыыннаах дорҕооҥҥо көрсүөххэ диэри.